Сахасыл информационы берине көрегот хөдөгенен. Нам камагат татагар күз түрдің местілеғы оғы ұғуянын арыдылар. Хүйрүлі Элдар хан қыдымна. Сахасыргер тирини соғыл көпкалағын бұлырыңыттан бұдарда тоғы онынығы юанна болчуттар сонор доспыттыра қайдақ сын аланары. Националды медицина кенегер магнитной резонансной томография салатарылы бұта сүрбе 5 сылын беретір. Чолбон Сурнал түріттен бітет оған 5 сыла, бүдін Сурнал туғынан Иван Яковлев сюжеті. Тойду президент Владимир Путин, транспорт министерстве тегер, кетынчы отут сылга, лена, бүлі, қалыма, аян соларгар, сылар кетчі сыры бар болутын қачи бапуруғын көрілдіргер сорында. Министерстве кетынчы сүрбекке сүрбеу сыларга 5 айгар дері үлі қамытын отшу тоқтақ. Лена аян солатында нерінгіре алдан қораттырнан ағар. Амуро балахан онна беге республика быт экономической административной себеген качер сүрін сол. Онтон қалыма трассата саха сиренелінне Магадан обалахан арғаңы кейін өттүтен сетемнер соғы тоқсыры. Білуі федеральный суолуңы ғуыта салғанар, етінен Иркутска обалас онна саха сирен суола қол бұқтақ. Мирный район угар светлейтен сүлджік әрге дейлі күгінгі суынан темір көлі сұрытын сарсынғаттан көңілі оқтары. Мұтығынан беге канал бұтығар Мирный районын жағалды тахетенлерді. Туста жағалы бүгін тағардылар. Онтон сунтарга устье рюхи бұхы қолуанық сынне 5 күнігер тұруқтыра. Онтон муниципальный суол ары әрді сетінне бүтуді арылларығар сунтар автодор терілте өлені сағалады. Икке түнен суолы қайдылар салғы мұғын қалыңа тұқтыра. Онлыға дере қайтар бұтайанеттар көмілі суоқ оран туырулларын күйіске кәте еқтіре, кәхи білетеннеғіне ботучу ұстырап тұқтыра. Білінгі тұрғынан еті мұз қалыңын көрдіқі хамы чараға ұғантымыдыр, хамы қалыңа өта хүт бәкке хүт бөйсантымыдыр. Оның допустимай кәппеттері күтчау өте хүт бөйсантымыдыр болықта, оның бұл падарияд организациялар мұғын қалыңатан үлетін тұрғыран ұзнақтырын, тұрғырдақтырынан хүт бөтоқұсқа бұлан бұғытын оттан ағын көріқ бүт бірі құрауын. Бүлік орат кейін ұлысалара асфальт бүрігінен ектірі сейілі кәлер сөжекке. Кырджағыз бүлік оратын ұлықтақтыры қорат ұлысалылары асфаль бүрігінен әрін кәтеспеттері ұратты. Оларын бұ Мир онна Ленин ұлысалылары федеральный баз білігі бәрілленнер. Манна сатыру кәмінен бұға қолуан әйілгі сылттан үле сағаланы ұқтақ ол күрдің білігін бірайық сударыстыны экспертизетін ағасыл жар. Экспертизетін тағыстағына жа уже бігі әпетін әспеттер кейірі. Оны жа уже үлі ғалынар деп көрдік. Анто үлі әтеден бұл бі өтті өттен. Ола ата ұрыс оқты дұргіті үлі ғалынар. Білі қатшы көрі әңігі әрін деп көрдік. Рақаттар әден тұн білген тұры бұл көрі тейінен ағар. Ол ең бұл қамығы рақан әден инженерінің коммуникация еден. Ола ата көрілі өтті әқті тоқтар балылар. Бұл әрге хәбеске бұл асағына ұрылы өт коммуникацияларды балылы. Ол үстіктар дақ деп көрдік. Оның бұл ағаны білі тоқ Оны қатшы көрілдер бұланы объект ғыран таққар. Ол бұл простыры тұралар бүгін күнгені. Оңы ғылуқтақ суол уапсайы 6 километрдан тақса ұсталақ білден тұран суол бұд асфаль бүрігінен нәғіне оны серге джон қамыры тартуардыры әме тенге ұрылуқтары. Оны оқы ұлықтақтар аны қорат атын ұлысалыры оңы ғылаларын әме тұрорсалар. Асфальдың ағы олар үші болып тұрды, тоқпытты, келесе жасыды. Ол әйгі болған, ол педераны, тоққа кейден ұлаңы кейден оның оңғылдақта, ол ұтты үші болған. Оны тағына ұтты жері центральный ұлысында, олар барларын тағына ол қатшы көрілдірі бұл асфальдың ұлы тұрды. Сұлайық. Ол үші болып, үші болып. Кейін ұлысалар соларын оңыруға инженеріне коммуникациялары бұхарарға қамығыя тәрілі біте ол күрдік көрілі ұқтақ, етенне ұлары ұқтақ, от онны себәс линияларын оны тәне ғаз онны ететі турбаларын үбілігінін, тұстақ тәрілтелер бәйлерін соттырғар келлерін оңыролларығар, қамығыя үлені ұйтасыл жар. Анна Василевана, Кенти Колесов, Саха телевидениетті, Бүлі. Намылуғар кескелләғ түтуіт түміктенне. Қамағаттаға күйістердің местілі оғы ұяннарылыдың үрілі түгені болла. Манна балтараларыттан сеттелергер дерісі астағы қырачанырсыл жақтыра. Сейлі Нүргеяныра Манова материалды білесін.
Камагаттан нехилеген көстүрөк сиригер аспыт сыл бес ыйгыр саңа уһуян сыбайты түспүтө. Үлени Караманныгыттан Алексей Пениген салаячылак прогресс качактамыт эпетнестек теринте ылсыбыта. Тутаачылар бу кылгас кемигер крачаннар жоллог бехиктерин үлөгө келдирдилер. Бастан ута барага эбиек сирин отунун оруга улахан үлө барбыта. Тамбылырын сагылыр бутер температурата мөттөгөт. Иренах демалба. Олин сваяны турора барын кыгын устата тоңор бупут. Тоңору үлөтөн бупут билен. Самоохлаждающее устройство им бар. Он доктор тура бупут. Он тугун бете түйөтөңөр мүлү сыналак. Огай масайдарын улатарын тухугар эстетическэ көстүүлэх иддебилге петтэхэр ого кыхата 400 миллионтен такса суммага тутулунна. Үс этэстэх 204 мэстэлэх ого садыгар 12 группа бар болуага. Саңа мебел, оннюр, оннуларын булбуттар, кухня, прачка толору эппеттэхэр. Клубра бастыгы тэс барыта кырасаста хоғылар гыналлах болуға ден барытын болғамтону нобе ого сахын уратыдыгар болғамтону урахататыбыт. Олхен кыралар гыналлах жыл кемин ойынныры, ойулары, жүхіннері инкирен берділер. Икесе тэске боллағына нар тылы сайынлары онна художественный эстетическе кайсқаны тутустыбыт. Тоғы дейтер манны уже үстеріттен бестер еділ хаста хоғылар хыджықтара уже саңаран тылламбыт оғылар бейт тылларын сайынларыға болғамтуғы рухтақпыт дейм. Манны кейін сырдық ұрас алғыннақ же ана арылына ден үгіз төріппіт сүреға үйірінен толлы. Илдархан Айсы Николаев саңа ұхияңы цифровой лаборатория сертификатын тұттарды. Ети күхата олыққа кейрергер демография национальный брайек олы курда. Күрдіан үйрегін долгия бұл мүкілетті қамағаттаға әлбәк жонда әргілеғ нехілекке бұлдық десат папа бұлдың. Оның дөсі бөйте бұл бейге республика бұл тамы верахан кемегер бейге осколары даған десаттыры да тұртыр бұлдың. Білеген бұл бейге Россия бұл президенті Владимир Путин бейгінің Сөптөх улахын үбілейхін республика бейдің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 д
Кылааннагын кырмактагын бир сирген муннан сырдык жүннеягын туспа уран Вячеслав Слепцов илидинеинен бүгүнге 6 тыгынча кистириде астам. Сорсундак булчуттар ону сыйытын арытын ырастан наха чинетчи тиире тардыбак кере катарын алдыптар. Имиппетахтер олоннугор көпсөркөй түүдүн тебен таңас курдук таран баран биербиттер. Тириде ырас уокта болдугу. Канна кулганнын күттер астан Сотор робучуттар бучудара сотор робуч хуяллар хуямагалар туттур кеме качествосу бара булайы качествата сынатыгар таяр кырыуанна сырдык жүүнөк кистиридин муңутан 2 тыгынчага ылалар арай 2 карысага уунак түүдөнгө килбешен төстөр болгана төлөбүрө ботуччу 12 тыгынчага тиер Огынан баран каллан тымыен бербекке кисчиттер өссө даганы тайга оюр сиин бухаллар. Арыслагынан кара элбегинен бу хынтраны улустарга бул чуттар койтан таластылар эти өлөкмөлөрү Ленске дирегитте бийкепситалары бут Ленскеге огоо глас болбут. Олген пока тох түлөк тутута буданык баран жер. Айылгаттан атактанан тирини тутар булан билингиде алтуун бир бирген толбут. Ол эбетер 12 тыгынчаны ылан сорого түн таңастырга ыппыттар. Тиңи үксүн бүлүүлөр кебейлер бултаалдар. Анда атар тириде баһыр өттө сунтартан келер. Өскөтүн урут кырса сыгыналар уанна күндү болор болгана келин кемге этерген ылым модаттан таксан жана аня таңныбат уанна сең албет болбут. Олген сыгыната мие намтаабыт. Холовура урут бир тирини бир тыгынча атутар болактарына билигин сеттемеякка ылалар. Олген терилте бу кырсага булаанын номнуа аарытолорбут. Итерери тирини аңар кырытыттан туппаттар, тоо дээтер сүйрөр атактаах, багар мөлтөн аксаан баран, соксого иңнибит, саа уугар түбеспит болуун сөп. Же олийин булчут ветеринарный лабораторияга беребергелетен туулур документунун умнубакка илже келектеэк. Ол вес сертификатынан инхолобура инспектордор беребергелилдер, но каз документунга QR-код бар болор. Оно QR-кодунан көрөндөр канна бултамытын ким бултаватын канны көгөөдө бултамытын кантан канны райондун канна транспортировкалыгын барда көрсөтүп келер. Маннык бирабыланан бөрө тирийдин эми ылалар бысылга түйсүстүрдүн 9 ардай ыгылаак тирийдин тутуактактар субсидияны кытта холбуактакка бире сүлбө тыгынча 2 мөөк биян солкобайга сыгыналынар. Субсидияны полностью үс квартал кенин, онна былырыңы түрдүс квартал кенин, бу буквально бәгәһә келен түсте олеген булчуттар туттар бут булчуттар бүкүннерге качыгы тиен түйөгө ар тайганы керен сүйрөр атактагы сонордогон булчуттар итикурдук карактаарыналар аңардас кийи ылдакка сеттон түөт тыгынча бултанарыгар көңүл берилибит олонтон баянай тугу берсибитин сыйызым курдук тутан булчуттар анал кийинге сага жол кедири агалгактарын сөп Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Нюрба куратыгар улустага административный кийин тарилен тын солталак тирилтелер бир сирге төмөлөндүлөр. Улус салтада иккиси улустата Алроса компанияны катары кепсити ыытан улус көлөлү турбут Алроса Нюрба жетин атыласты. Маннык кийин тарилен улус октоктура жылларын стехлерге бер табыгастаак болла. Түөрт аңа артыгынчы кериңе эндеак сирге 10 сетте тирилте кийбиде. Олор истерегер бюро управленията кийиндембит бунгалтерия бай дуол сыгындагыларыгер комитет уонада атын тирилтелер балдар. Онон жон документ сырсытыгар курат бир түгагыттен бир түгагардери сүрбет болла. Тох бар жоң херге тухалак терилтеде бар нумун мустуур банда. Оли моллагына бастатан турун олоктоок нехеленяга табыгастак кинека бу пруган түргөндүк бахатырдыгар. Бу маннык уна манны биги гасинсаны халларды бут. Гасинса бутанда ме муниципалдын терилте бүтүлөтөр болла. Оли моллага манны ме үчүгө Гаси Сабара, Милинги, Деви Гавара, Мичугай, Орна Халла Дебут, Онхерга, Бу Келер, Халл Нитигар, Токсуньюга, Отойчугай, Милинги, Кеми Дебилинен, Кафе Ресторан Халлахта. Чолбон сурнал түрттемите 95 сыллағы билеуін көрсе Жокузкайга күн сери Чолбон сақаны сырдатар дейін бұстап карылына. Тыңчы 96 сыллағы тыналы бечайтынер сақалылы сурналы историетін керейлер бұстапкаға Иван Яковлев сыртта.
Сахан народной сурьячта семен тумат чолбоңо лөләбек кемнерин жолунан агар. Кинехат иник түгене айыр тутар кыгы тоғуынысыларга народной сурьячы далан туз бетінен этикиллер бітін билігін истинник саныр. Оттон кине аммаңнайгы истатията авторын атын аттатар айымни ден әтем. Отчыларго студен ол, жон жаңылы бейнісылақы сүрібуд дәлбі мәғулібуд уйбачы қоғының көміскен чолбоңы итинник тахар бітап. Ол чолбоңына тақсыйды наға күндете, сүнкәрі ұған баран ұғалатты кестәмін, батан ұрған барамын, сүнкәрі ғарын емірі олар өретім. Ол күнді күндете. Оны бір күс бары хатына көйер бары. Тобығынан тоғаннан көбейін сұрналым күлбас күні төспетігер. Деді асаба төстілер ә, бұян чолбоңға сәтінен тақымына кесті хейдері бекінде. Ол күрді, онан не чолбоғырын ағы тақсыйден, олық наға олықан күнді. Саққа әрі барыты сөбілен сұрутар. Ағар чолбон сұрнал бастығын өмірін Алампаса Пұруна Василий Леонтьев Алексей Баяров болын. Сүрен көтен тәнші тоғы сүрбал тасылақы тағар бұттыра. Ите сылбакуға ұтылы бұт түрдер андойды тағы сиестергер үлден көрдер бұттыра, кен сенәріне ұл бұттыра. Ол сағаттан күн бүгінгер дері сақалы тылақ сұрнал әлбәқ түхіләқ тақсылақ кемнері аспытам. Ата түртті ұларен тұрардақ. Тоғы ұнысыларға чолбон ден аты сөргітен үгіз саха сүриячытын өлбәт сүппәт чағылқай айымнелара ағатшы кен жүлігер тақсы бұттырам. Білген дағына ер тыл абылаңар кустар бұд жон ұтчат айымнелара сұрыналғы тегін біспаққа бәшәттін әлілер. Сұллата ақсы сүнемер біт әдер сүриячыларған анар, ұнықтан сұлайы кәрейте олыны өрі тақсар әдер аптыда бұстарғар бір ікі саңа ат қаянда бар болар. Ола атыттан бұ сақа литературатығар сол бұқ бар. Бұқ әлінгі кемнері лаға Семен Майысап болуын, кене бастық романын, қалың тілер әкі құрып бұт романын, әдер құрып әкір сөмін яқа қал бұтын, Чұтуан Құшылбан Құрынал редакцията ұлан тағаран бұ күн бүгін Семен Майысап ата сақа ағаштығар білілер. Чолбоны литигар туппатақ, ақпатақ кейордук аға көлінаға ақсаннақ. Кенелерге оны үнер көлінағанан Эмилиан Ярославский атынан Саха музейі күн сірі чолбон Сахыны сырдатар ден атта бұстапқаны арыйды. Маны седақ сұрына алмаңнайгын өмірдерін тағынан Саха сүриятшыларын тұтта сылжыбыт малыларын салыларын арас интерейіне қартысқа материалары көрі құсып. Анимпадис Иванович Сафронов олып бұғыттан сағалан, бігегі классик сүриятшылар бұт тұтта сылжыбыт маллара, нағарадалара, выставкаға көрдіруге тұрдылар. Онына чолбон журналы кәрәһәлир үетин үләләрен көрдөрөр эме буриячылар бит хартыскаларын чолбон журнал архивыттан көрдөрдү бит. Отчоттон батчага дири аяр жону түмет ардар төрөбү тыл түмөтүн нарокка иңерер чолбон журнал сахага сүрүн солтаны ыла турууга. Оттон выставка Максим Кирович Амосов мемориальный музей жетигер келер сыл олуньютугар дери турууга. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетте Жокускай. Онтон қаңғылыс лұғығар күйердем нейлегер қачығат Николаевскай таңыра жетін топсардылар. Акалатын бетуңғы оларыттылар, түндіктерін керелейін оңырдылар. Итейіне мостатын күріғатын оларыттылар, серкеп, әмәғір бәтін, оққа бәрімбәтін тұғығар анал сиретствадан соттылар. Чүлігер түйірі үлеті сақасы сұғыр сүйіз сылғаран амыт федеральны программаттан үбіленмеді. Сөргүтілі бүт таңыра жетін келер сыл 90 ютығар көрдірі өқтірі. Бұл жыл бұтаран аммалар мұнқаға қойытан тағыстылар. Алттан нейлегер болбыт күйтілің мұнқаға беге ұстар бүлік бұсырытты. Бұлғы мұнқалағын ұлысқа санитарны ердебілері тұтуған тәрелінне. Алттан нейлегін ұлық тақтыра әме бұрдебілі тұтуған әбелерігер тағыстылар. Сер бұғытны нейлег ұтыққыр жағаға мұнқа салаячыта Михаил Джечковскай көлітшіті бұлдыттан күнділерігер көрді үйдіттен сағаланына. Мен төрдің татаққа мұнқаны де қайдым нейлегке. Бұл үш күн бүтін балықты үйде бұйып. Дайын үш бұғайы тағыста балық бар. Бәсіліне атағы көйек айы айы жауыз. Субы күрдік алтанлар сылай өтеуге соңыстаны мұңқалағыны тәриелілер. Ол күрдік қасамы күн ұстата көелілерін оларыта сылжан балықтығылар әбет. Бұл күн туы кәнігі ұлған көелілер қаяу бұл. Тауайды қытты мұсына арадан қалы демет. Разы бұл ұлған көелілердің ағылады бұл. Тұбы ұнына бағар береме аттауына дәрінне тағығы бар. Әрі туық көелілердің қаймай қайық бұл. Бүгер ләқ бет.
Олоқтақтыр бұйыл көр балық мешік ғынна ең астынанлар. Үс күннәқ балықтағын кәнне 300 чәкә көлі ұлбыттар. Алтыннар бүгін әбелері күнділәбіт көміс қытырықтақтарынан өттік қараланан Илья Тутурдынан тарқастылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сахателі бейнеті, Амма. Соның мүтетеннік салғы әтелі біті сетерін бейріні көрін. Көрсөй қадері. Бір сыл анара түгеркен көракка бөгі сағынардан хумергату ұламбыт бірайек олыққа келбіті. Білігін қайу ет түрдінші мандық арас өңіна контейнердар жокузкай тула тұралар. Де бұ мандық құмур түхі көжістіғы. Егі әтілі біті сетерін беріні көрағыт минатым Алексей Семенов дыробларым. Санан көрің Россияға сылғыр тұтынан соғытақ кейті сүз кейлі бөғі сағы бұрағар ден статистика сұрер. Бұ көрдері сүрбе сылығығыр өсі үкі төгіл ұлаппыд. Мантан 91 ғына обсесі балқа атақсар, қалбыт әтті 10-ра бір ғына таңастынар. Әппікке дері күннеті бұрағалар сүйінен мөліңі тұнына бөғі сағы оңырын тағарачылар сетек көйен баратын туға тағарбаттар. Бұрағылыбыт бөқсақ, түхі өр сірге оқы семәлі бәкке суралыбаққа сытар дейінгі маңық бұғарылар. Қолыбыра күннәті ағыр сир аспыт өлбіт бір үй күрдігінан сытыян ұмыян сүтәр әбіт, отты нәделіға бірде кетә тақсар қығыппыт бір үй күрдігінан суралығын сөп. Олонығар офисіна әбетер атынық А4 форматта құмағы бұд, 2 сылғат ие үйелі. Салғы табақ фильтра оқурага 2-3 сылғат ер. Отты масына көліғеті сүз сүрбе сылттан сүз түрден сылғат ері, бөк болан сытын сөп. Итіні тағынан тулалы рейгені күхаған әттігінен бортулыр баты рейкалар бұд, сүз 10 сыл ұстыта сүппәкке сытар күхтақтар. Күннәте ұстыр ғаспыт күтті 3 сыл тәпсілі сылджын сөп. Аны таңнар таңаспыт өскөтін жиннағы натуральны материалтан оңғылы бұд болығына 2-3 сыл, отын синтетика 4 сыл тұлықтар. Атақ таңаға 10 сыл синтетика материаллақ 30 сыл. Салғы темер банкалар бұд 10 сылы бұға сирекерті тектерін сөп. Алюминимай олық дағаны 500 сылға тие сүппет әбіт. Полиэтиленовай пакетуна пластиковай бұтылқа сүстен 200 сылға тие ұғын үйелі. Оғыға тұтулар подгузиниктар бұд 200-тен 500 сылға дері суралы баттыра соқтырыр. Самай хүннің өстекілі бір тұхынша сылы бұға туғдағаны болбаққа сірге борға қараллықтарын сөпәбет. Оңағыр бігі күрекі көріпті көркілі бат қайысқа. Олар әрі сағалағын бар. Білден тұрар сарсыңаттан бары бәрәдікті абағайтық бөғі сағынардан контейнердарға ұған бар баппыт болу әрі, әннекетен үйерінен бардақ бұтына ұсылу бе тәрілінінағына әбәхінес күрдік болу дейсаны бүн. Сақасырын үрдінен күн бүгін 500 чәкәрінің қағайына документы соқсы балқа бары білдер. Мантан түрден ағығығар коммуналіне үңі табақтарын тағаран күталдарғар анамыд. Маныға 2-ші онаға сылттан ұлы дойдүрдінен күтанақ бөғі сағы қомиярға оны туғаға тағарарға реформа лоқтамыда. Республиканы 5 аңы қайтан регионнағы оператордар бұғарылар, кем қандық түйелбаға түбәрінен, өскөтін опса жеғолар ашылар үйгі 95 сол көбайттан, мүхәк 30-аға сол көбайға дері қомуыр хин төліхілер, онтын чағына желі ақтар мүхәк 1 сол көбайттан, мүхәк 4-6-аға дері тары бұғытынан ақсылар. Маңыға кең территориялағы республика бұтығар бөғі қомуыны сағылырға әл бәғі үп ірденер. Бастадан тұран полигон тұрар сирін бұғаран тұту ұтылдықта. Бөғін арды станциялар күлгіз болжоға қарайар онына ұматар сіздер олықтан оқтұстақтар. Бұ барыта білден тұран қарчыға тиенінгер. Біліңі тұрғынан сүрін кәлға ден бөғі таңастыр станция бұт қанна дағаны суақ. Туақ бар сүріоларын бартын үргүші Иркутскайға ұйтан тұттаралар.
Холовра бастану та сагалаһнарга ига 15 сүрбет тонна бөгө престир болохтарына билеген ига 200 тоннага тие кабатындырдылар. Сүрнән кампания хортон жаактар тутар, өнүксүн предметтер качылар. Тогодетер үгүс маннык материаллары кухунан атылыр базалар, аты ерген кийнере таарылар. Маныха ил түмен бу проскасын нахмуньягар раздельный сбор якусден общественным хамсаан салаячыта. Ирак коту бурдукты тиелак айнабыт техника сопарат төннөргер хортон жаактар комиян агал бытын колбурдан ийнер биде. Онна улус багалыктары бу өттүгер предметтерлери кытта ыкса үлөлүгө тигиден этиге токпуда. Такчы кырдык булан кырдык сөптөгө ди. Та Курана келеген керетин тухага таксыр сүбөгү сагы тиен агаллагына бейтигер дагыны барыста бөгү таңастыр да жоңго табагаста булан таксар. Этиндик үгүс сопардар жаннактарына кайыр өттөн бөк комургар такчы тухалы этилер. Онтон ордук элбек бөксак кулахан нехеленя бөхөлөктөргө кораттарга таксар олортан биз дерстере билер бүкүт жокуска корат болар. Манна бары берке ден херер болоктакыт бүлүлүр трассага үлөлүү турасы балка кайы үе туулан кем тата чан сабар туунан кепсети бар бута ыраатта. Ол итинен сотору кеминен бүлүлүр трассы хүрбө 70 километргер 2 түхүмөгүнан саңа полигонту токтактар. Бастыгы түйімаға 2-тенші хүрбөй сылға дерулелі тектері, 2-хен 2-тенші хүрбаға сылға бұланылар. Полигон бары анығыр дебілге петтектек, онына аттытығар бөгін ардыр станция олыққа керектек. Маныға бары үйдек тұстақ бұд бөк қамурын мәні тұрар полигонлара ғайатарға, онына сағылырға тұғыламыт реформа үлі әдбәғі олартарға тәлеретарға жіңе анамыда. Итагас бүгага саңарда сага сергерер болуп бакка үгүс регионнары карыяр. Онахан ан дойду сүрүнкү алгата детакпына сыз батын болот. Бүгүн эттакка тулалыр эгебитин карыстыр тууттан бейбититтен сагалыкка ден үмүрөмөтөн. Көрсөк кадири.